Таханлерчу дийнахь гӀар даьлла долу АллахӀца накъостий лацар хӀун ду? Таханлерчу дийнахь хьуна, масала, цхьаллиг цхьаъ карор вац вай къомах, тӀулг шен дела ву бохуш, дечиг шен дела ву бохуш, я малхан Ӏибадат деш, я баттан Ӏибадат деш, я диттан Ӏибадат деш, хӀара сан дела ву бохуш, хьуна цхьаллиг цхьаъ карор вац вай къомах. Амма хьуна вай къомах карор ву, кашан тӀе а оьхуш, доьхуш, хӀара веза стаг ву бохуш. Хьуна карор ву, масала, ва Хьажи, ва Ӏавду бохуш, цаьрга доьхуш. Иза доккха ширк ду, иза доккха АллахӀца накъост вар ду. Иза АллахӀ Дала цхьаллиг цкъа гечдийр долуш хӀума дац. И Делаца накъост лацар ду. И хӀума лелош волу стаго тоба даллалц, цунна Дала цкъа гечдийр долуш дац. Таханлерчу дийнахь иштта марзделла ду вай къоман юкъахь, АллахӀан хьукум дӀа а даьккхина, кхин хьукум лелош. И дӀахӀоттош къахьоьгуш, чу вийна волчу керстаган гӀо деш. Шен шарӀ, ша бусалба ву бохуш волу хьо бусалба валахь, хьан дин, хьан хьукум ислам ду, шарӀ ду, Къуръан ду. Амма ахьа хьо бусалба ву бохуша, керстанахана гӀо до, бусалба нах цуьнца бойу ахь. Хьайн шарӀ дӀа а доккхуьйтий, цуьнга цуьнан хьукум хӀотто ахь. ТӀаккха хьо бусалба хила йиш йолуш вац. Ахь мел чӀогӀа ламаз, марха дичи, хьо мел чӀогӀа хьаьж цӀа вахчи. И шиъ цхьаьна ца доху, ийман, керстаналли цхьана кеда чохь, цхьана даг чохь Ӏаш дац, Ӏаш дац. Цу кепара хӀоттавора цара Делаца накъост. Делаца накъост хӀоттавар кепаш дукха ю. Цхьаволчо хӀара сан тӀулг сан дела ву олу, изий Делаца накъост вар ду. Амма и хан дӀаяьлла. И эзар шерашка хьалха хилар. ХӀинца кхин ду. АллахӀан хьукум дӀа а даьккхина, кхин хьукум хӀоттадар, иза АллахӀаца накъост вар ду. Кхин дела лацар ду. ХӀунда аьлча, «Къул хӀуваллахӀу ахьад», боху Дала. Ахь дӀаала, АллахӀ цхьаъ ву. АллахӀ цхьаъ ву массо а хӀуманна тӀехь. И бохург хӀун ду? АллахӀ цхьаьнгге бен кхайкха мегаш дац дӀаала, и ахьад ву. АллахӀ воцчуьнга кхечунна тӀетовжа мегаш дац, и цхьаъ ву, ахьад ву, аьлча шене бен тӀетовжа йиш йоцуш, деха йиш йоцуш. «Къул хӀуваллахӀу ахьад», ахь али, АллахӀ цхьаъ ву стен тӀехь, шен бен кхин хьукум лело йиш йоцуш. Бохург ду иза. И къулх массарна а девзаш ду, амма цуьнан маьӀна массарна а девзаш дац. Къулх мел жима беранна а Ӏайма, мел воккхачунна а хаьа иза. Амма цуьнан маьӀна леладеш дац. Цу къулхин маьӀна хууш далахьара, и леладеш далахьара, вай къомехь керстаналлаш хир дацара, вай къомехь ширкаш хир дацара, и цхьа къулхин маьӀна тоьар дара. ХӀунда аьлча, «ИнналлахӀа вахьидун», АллахӀ цхьаъ ма ву, ша кхолларехь хӀума тӀехь, шен хьукмехь, ша хӀумаш леладар тӀехь, шен цӀерашкахь, ша санна кхин цхьа а дела воцуш. Цу кепара ахь мел чӀогӀа хьо бусалба ву бахахь, АллахӀан хьукум дӀа а даьккхина, кхин хьукум леладеш вуй хьо? АллахӀан хьукум дӀа а даьккхина, кхин хьукум дӀахӀоттош вуй хьо? Я АллахӀан хьукум долуш кхин цхьа хьукум хӀоттош вуй хьо? Цхьаллиг цхьа шеко яц хьо керста хилар. Цхьаллиг цхьа шеко яц ахь Делаца накъост веш хилар. Ахь мел чӀогӀа ламазаш, марханаш кхабарх. ХӀунда аьлча АллахӀан хьукум дӀадаккхар, иза доккха керстаналла ду. АллахӀан хьукамций кхин хьукум хӀоттар, и шиъ эдар, изий доккха керстаналла ду. Масала, атталх, АллахӀан шарӀ дӀахӀоттий ахь, АллахӀ бохучу кепара хьукум деш хьо, амма дезахь хӀара а ду шуна аьлла, кхин керстанийн хьукум дуй цунна улле дӀахӀоттина, иза а ду керстаналла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела ву, амма везахь хӀара Дела а ву бохург хуьлий тӀаккха. Амма АллахӀ Дела ву, кхин цхьа а Дела вац, иштта ду иза. АллахӀан шарӀ ду, кхин цхьа а шарӀ дац, иштта ду иза. АллахӀан хьукум ду, кхин цхьа а хьукум дац, иштта ду иза. Цуьнца и санна я цуьнан тӀегӀан тӀехь цхьаллиг цхьаъ кхин хӀоттош дац ахь. Аьлча ахь АллахӀ бен кхин хьайн Дела ца хилар цу тӀехь ву. АллахӀан бен реза вац хьо кхин Дела хилар. АллахӀан хьукуман бен реза вац хьо кхин хьукум хиларна. Иштта ду иза.